voice. Me and you forever blind. You drive me crazy, baby. Oh, you make the moon blue, baby. I'm yours. Yeah, you breathe fire, baby. Oh, you make me howl, yeah, baby. I'm yours. Stay forever wild, young until the end, swaying on the edge. Stay forever fire, burn me to my core, babe. We're made of gold. We move all over, light up every corner, dancing, smoking, plain sight, scheming, dreaming, breathing fire. We're made of stardust, shining high on love drops, riding just to stay wild, roaming, howling in the night. You drive me crazy, baby. Oh, you make the moon blue, baby. I'm yours. Yeah, you breathe fire, baby. Oh, you make me howl, yeah, baby. I'm yours. Stay forever wild, young until the end, swaying on the edge. Stay forever fire, burn me to my core, babe. We're made of gold. Love unbroken, don't you let me go. Oh, hurt unspoken, never let me know. Oh, stay forever wild, young until the end, swaying on the edge. Stay forever fire, burn me to my core, babe. We're made of gold. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Gente, dando início aqui, né, mais uma rotina comigo. E hoje é faxina completa na casa, né? Espero muito que vocês gostem. Minha irmã chegou por aqui pra me ajudar, né? Então, assim, ela que vai fazer praticamente tudo, né? Tá fazendo. Lavando a área, eu já peguei aqui pra aproveitar e jogar água nas minhas plantas, né? Porque aí a água vai cair no chão. Tá? Ana Lívia, minha sobrinha, tá limpando lá a sala. Aspirei, gente, o sofá porque tá cheio de pelo de sol. Enfim, vamos faxinar essa casa toda, né? Deixar ela toda do jeito, porque tá bem bagunçada e suja, tá? Já convido a vocês a se inscrever no canal, deixar o like já no comecinho do vídeo, gente, tá? Seja todo mundo bem-vindo. E vamos, né, fazer uma faxina completa aqui na casa e deixar, né, ela toda em ordem. You wanna be someone else, a bit more in tune. Wear something new for a day, a bit less like you. But I think you're perfect. I wish you could see it too. Hold on to everything you are that's shining through.
can hold on to me when the waters get rough. I will not give you up. You can hold on to me. You can hold on to me. 'Cause you're perfect, you are, don't you get it? You're all I need. I see you hide all the best of you way too deep. You're just a shade of the way that you ought to be. But I see through the cracks right into your heart. Please let me be your lantern through the dark. You can hold on to me. You can hold on to me when the waters get rough. I will not give you up. You can hold on to me. You can hold on to me. 'Cause you're perfect, you are, don't you get it? You're all I need. Hold on to me. You can hold on to me when the waters get rough. I will not give you up. You can hold on to me. You can hold on to me. 'Cause you're perfect, you are, don't you get it? You're all I need. I see through the cracks right into your heart. Please let me be your lantern through the dark. You can hold on to me. You can hold on to me when the waters get rough. I will not give you up. At this moment, no one can tell where we should go. Oh, it's coming. We thought we had it, the truth about our common soul. That it was fantasy, nothing to put belief in. As soon as we saw the ocean, we knew what we had become, defying our own emotion, pretending land was our own. We couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful. At this moment, it's time to tell where we should go. But how can I be sure? Can we change it? The truth about our common soul. To say we know it's real, something to put belief in. As soon as we saw the ocean, we knew what we had become, defying our own emotions, pretending land was our own. We couldn't embrace the notion that we were meant for something more, something beautiful, something beautiful.
pessoal, né? Já iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal, que nem eu já dei início, gente. Que nem vocês viram, né? Aspirando o sofá, que tava cheio de pelo de sol. Passei um pouco de espuma de limpeza, não foi em todo, sabe? Só nos cantos que tava manchado mais que eu passei. Aí minha irmã acabou de ir pra casa, né? Mas a Ana Lívia fez aqui uma faxina, sabe? Lívia passou o pano no rack. Minha irmã lavou a área, sabe? Aí eu ajudei a aguar as plantas, lavou a lavanderia também. Então, assim, a casa toda limpinha já, né? Pro final de semana, minha gente. E dando início aí, né? Mais uma rotina aqui comigo. E a geladeira nada, né? Então, depois de almoço que eu vou pegar a geladeira, se Deus quiser, gente. Porque aí a casa já tá toda limpa, organizada. Eu não vou me preocupar, né? Preocupar só limpar as prateleiras e deixar organizado, sabe, gente? E roupa não tem roupa suja. A única coisa que tava suja mesmo foi a manta do sofá, eu tirei. E já coloquei pra lavar lá no tanquinho, tá lavando. Coloquei também, gente, já um franguinho pra assar. Já tô aqui preparando o almoço. Gente, ó, sala toda limpa. O Gustavo tá na aula. Deu uma saidinha. O mercadinho tá até fechado, gente. Daqui a pouco eu vou lá pegar um macarrão. Fui olhar, acabou o meu. A Lívia passou aqui, ó, um pano, sabe? Passou na TV também, ó. Tá tudo limpinho. Aí eu coloquei, gente, a manta assim, porque os meninos sentam, né, pra assistir tudo. Então eu já deixei aqui pronto, ó. Aí troquei as capinhas de almofada, também já tava bastante suja. E coloquei essa bege e essas duas estampadinhas. Tá, gente, ó, tudo limpo agora, né? Lá também, ó, tá limpo o aparador. Tirei algumas coisas que tava lá por cima. Então, assim, ó, a sala já tá toda faxinada. Né? Aqui na área, gente, ó, aguou as plantas, né? Joguei água nessas plantas pendentes já. Porque hoje é na sexta-feira, né? Então, só vou jogar água segunda. Ela lavou toda aqui a área, ó. Vou pedir água, gente, porque já acabou a água. Eu tenho que pedir água. A única água que tem aqui tá no bebedouro. Ó, tá tudo limpinho aqui, ó. Sabe, ó. Já tudo organizado, né? O verão já pegou por aqui, ó. Bem quente. Bem quente mesmo, gente, ó. Enfim, aqui já foi. Deixei as cadeiras aqui, ó. Sempre gosto de sentar naquela, eu puxo ela, boto pra lá, que é mais maneirinha, pra estar sentando ali na frente. E na sala de jantar, eu já peguei, né, dei uma organizada também, gente, ó. Tirei as coisinhas do café que eu tomei de manhã com o Gustavo. Lívia passou o pano no quarto, gente. Não troquei ainda a roupa de cama, vou deixar pra amanhã. Meu quarto tá todo limpinho, assim, sem poeira no chão, nas coisas. Só trocar a roupa de cama amanhã, né? Vai estar mais prático pra mim, ó. Aí aqui tá assim, ó. Salinha de janta, né? Já pronta. Passou o pano aqui, ó. Tá tudo limpinho, o chão. Aqui a vasilha, gente, do frango, ó. Que eu temperei ontem. Até mostrei pra vocês, né? Aqui no canal. E hoje, né? Já facilitou pra mim, ó. Já coloquei aqui pra assar, tá? E água do macarrão, tem arroz pronto, tem farofa, não vou fazer feijão. Sabe, ó, a loucinha suja que tava, já lavou, tá aí. Aí aqui, ó, passou pano em tudo, o Lívia passou no quarto de Larissa também, ó, tudo limpinho. E aqui, gente, ela precisou lavar, porque tá cheio de bagaço velho preto de cana, sabe? Né, meninas, vou preparar aqui o almoço bem rapidinho. A casinha já tá toda organizada, né, limpa. A água do macarrão já tá quase no ponto de fazer. Eu já fui até pegar o macarrão já, pra mim fazer, porque tem arroz de ontem que ficou, sabe? Tem farofinha pronta. E eu já comi feijão ontem, então não vou comer hoje não. E amanhã eu vou tentar comprar, né, se eu for pra rua, Aldóia, comprar ou feijão branco ou feijão verde. É o feijão que eu como com gosto, assim, com vontade, sabe? Porque o feijão preto e o feijão de raça, não sinto vontade de comer, sabe? Então é isso, gente. Ó, deixar terminar de assar aqui o frango, né? E colocar o macarrão no fogo. Se minha irmã também lavou o banheiro, ficou tudo limpinho, gente. Deixa o mesmo tapetinho que tá limpo, ó. Tudo limpinho já aqui, ó. Aí eu comprei o cheirinho pra botar lá, faltou colocar uma toalhinha limpa lá, ó. Aí deixei duas toalhas já aqui, a de Dóia de Gustavo e a minha tá no outro banheiro. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't budge. I'll call your bluff.
tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. In every way I can find. You're crazy, crazy. The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you, know. I'm just about done. I guess we'll talk when morning comes. Just chillin', keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprise, yeah. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. In every way I can find. You're crazy, crazy. The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you, know. It's 9 a.m. Last night we fought down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical, against all odds. I call it love. I call it love. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. In every way I can find. You're crazy, crazy. The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you, know. Forever high, low, always been the bad one. Riding just to feel light, screaming, dreaming, feeding fire. We've got that something, hearts on fire. I'm dripping, tripping on your pale lights. Me and you forever blind. You drive me crazy, baby. Ow. You make the moon blue, baby. I'm yours. Yeah, you breathe fire, baby. Ow. You make me howl, yeah, baby. I'm yours. Stay forever wild, young until the end, swaying on the edge. Stay forever fire, burn me to my core, babe. We're made of gold. We move all over, light up every corner, dancing, smoking, plain sight, scheming, dreaming, breathing fire. We're made of stardust, shining high on love drops, riding just to stay wild, roaming, howling in the night. You drive me crazy, baby. Ow. You make the moon blue, baby. I'm yours. Yeah, you breathe fire, baby. Ow. You make me howl, yeah, baby.
unbroken. Don't you let me go. Oh, hurt unspoken. Never let me know. Oh, stay forever wild, young until the end, swaying on the edge. Stay forever fire, burn me to my core. Babe, we're made of gold. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing, not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Gente, por aqui é no dia seguinte, no sábado, sabe? Ontem não deu pra limpar a geladeira, fiquei com preguiça, sabe? Mas o resto da casa, gente, tá todo limpinho pra lá. Aí, depois que eu tomei café, eu disse, aí eu vou, né, fazer as coisas, gente, ó. Já peguei e já coloquei, ó, com o produto pra higienizar. Já lavei a louça que tava suja, ó, de ontem do almoço, da janta, né, do lanche. Já quero guardar, meninas, ó, limpei o fogão. Larissa chegou aqui agora e vai me ajudar a limpar a geladeira. Ó, tá bem bagunçado, tirar tudo, sabe, pra limpar? Aí a gente vai fazer isso agora. The brightest sky I have ever seen, the most colorful one like a dream. You wake me up with a new white smile, and I know I'm truly alive. I wanna save every moment now. Hold tight, my love, we got this one right. And if they ask us where we've been hiding, we'll just shake our heads. And when no one is listening, I confess, I'll let you in on everything, even the fact that I'm obsessed with you. I hope I don't scare you too much, babe. I wish to flatter, not alienate. Since I met you, my life's like a train, running smooth, I've been made for you. And when no one is listening, I confess,
like a river in the dark. You stare me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall. Gente, ó, Larissa tá limpando a geladeira, lavando, né, porque tá bastante suja. A cara dela de preguiça. Ela vem pegar um dia, eu tô numa folha de preguiça, ela vem pegar pra limpar a geladeira. Larissa tá aqui lavando, ó, e eu tô lavando as partes de dentro, né, pra adiantar, ó. Eu levantei. Tu acredita que eu na pressão? E, gente, ó, já peguei, né, as frutas que nem eu falei pra você, tá aqui. Daqui a pouco eu vou lavar. Tira aqui esse bicho. Qual, sim? Esse aqui? Eu vou tirar, peraí, tem que tirar puxando. Aí aqui, gente, tem cebola pra guardar, ó. As cenoura não apodreceu, quase que nasce, ó. Chega, quer dizer, criou, né, raiz e folha. The brightest sky I have ever seen, the most colorful one like a dream. You wake me up with a new white smile, and I know I'm truly alive. I wanna save every moment now. Hold tight, my love, we got this one right. And if they ask us where we've been hiding, we'll just shake our heads. And when no one is listening, I confess, I let you in on everything, even the fact that I'm obsessed with you. I hope I don't scare you too much, babe. I wish to flatter, not alienate. Since I met you, my life's like a train, running smooth, I've been made for you. And when no one is listening, I confess, I let you in on everything, even the fact that I'm obsessed, the fact that I'm obsessed with you. With you. So when no one is listening, I confess, I let you in on everything, even the fact that I'm obsessed with you. And when no one is listening, I confess, I let you in on everything, even the fact that I'm obsessed with Killing time, Friday night. Found a photograph of E já terminei, ó, de fazer a faxina aqui na cozinha. Pense na faxina, sabe? Casa toda faxinada, né? Que minha irmã faxinou ontem, que não mostrei pra vocês. A sala, a área.
né? Então tá tudo no seu lugar, meninas, tudo. Guardei a louça que tava aqui, ó, no escorredor. Deixei o escorredor já limpo lá, né, que eu lavei ele. Ó, pia já limpa. Coloquei as facas, que tava tudo espalhada, sabe? O fogão, eu dei uma caprichada, lavei as tábuas, ainda tá terminando de secar. Gente, ó, tudo limpo, né? A bancada, só não peguei essa parte aqui pra limpar, mas um dia da semana, né, da próxima, eu vou estar tirando tudo pra limpar, sabe? Enfim, tudo organizado. Agora, né, aqui no sábado. A airfryer, gente, tava bastante suja. Deu uma boa limpada nela, sabe? Limpei tudo. As grelhazinhas tava terminando de secar lá na bacia, ali na lavanderia. Sabe, gente, ó. Eu limpei tudo aqui, ó. Tudo limpo. Coloquei um paninho aqui pra estar enxugando a mão. A geladeira, gente, ó, ficou bem vazia. Porque, né, tinha muita coisa que não tava já estragado. Restinho de comida nas tapoé. Então foi tirado tudo pra lavar. Mais de mês sem limpar essa geladeira. Então tava daquele jeito. Gustavo tinha entornado leite condensado, né? Tava tudo duro. Então aqui foi tirado tudo pra lavar, gente, ó. Tirei essa parte pra lavar, essas bichinhas, tudo, ó. Isso aqui, ó. A Larissa limpou pra mim, por não tá me agachando, né? Ela limpou tudo, ó. Aqui tem um franguinho assado ainda. Aqui tem uva, que eu higienizei e coloquei aqui. Tem leite lá. Aqui tem um salgado que foi de ontem, né? De noite que minha mãe comprou. Ainda ficou. Aí tem água que eu deixei aqui. Aqui tem um bolo que Larissa trouxe. Margarina, manteiga. Sabe, gente? Então, assim, de acordo que for comprando as coisas, vai botando, né? E a geladeira já vai estar limpa. Deixei as goiabas aqui. E aqui, gente, ficou vazio também. Tá precisando colocar, né, as coisas. Deixei aqui esse gengibre. E ali ficou umas verdurinhas, tá? Mas tudo limpinho, né? Porque quando for comprando, eu vou colocando, ó. Aqui também tá vazio. Tirei os molhos que estava seco, maionese. Tudo eu vou pegar, sabe? Pra colocar aqui de volta. Ó. Aí higienizei as maçãs também. Aqui tem um queijo ralado. Geladeira, né? Toda limpa. Graças a Deus, minha gente. Porque tava suja, viu? Bastante suja. Agora ficou toda limpinha. Aí aqui também tá organizado. Organizei as tapoé pra cá, ó. Passei a vassoura, passei um paninho aqui pelo meio também, gente, ó. Sabe? Então a lavanderia tá toda limpinha. Minha irmã lavou ontem. Então hoje foi só pra manter mesmo. Aí ficou bastante louça pra guardar, ó. Porque foi tirado, né, de dentro da geladeira e tudo. Então ficou aí na bacia pra secar, né? Enfim, minha gente. Roupa. Já, minha mãe teve aqui, esticou já as roupas pra secar. Aqui tudo faxinado, né? Casa inteira, né? Faxinada, limpa, banheiro também que ela lavou. Então, né, agora é só manter, né? A geladeira que tava precária mesmo, que eu tava só enrolando, mas tá limpa. O Gustavo tá assistindo lá na sala, gente. Aqui tá assim, ó. Deixei meu óculos lá. Tá organizada, gente, ó. Pense, né, na faxina bem completamente que foi feito na casa, né, que nem vocês viram. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí a faxina na casa, gente, faxina na geladeira. Então, casa inteira limpa, né, graças a Deus. Pra iniciar, né, a semana com a casa limpa, gente. Falta trocar só a minha roupa de cama, sabe? Mas depois a gente troca, eu mostro pra vocês, tá, meninas? O que tava, assim, eu abri a geladeira, chega a me dar uma agonia, era a geladeira, sabe? Com coisa suja, o leite condensado duro nas prateleirazinhas, né? Mas, graças a Deus, tá toda limpinha, né? Faxinada. Sensação de paz, né? E aí, a cozinha. Então é isso, minha gente. Vou finalizar o vídeo de hoje por aqui. Já deixa um comentário, deixa o like, tá bom? Se inscreve no canal quem não é inscrito. Fica aí todo mundo com Deus. E até o próximo vídeo, gente. Se Deus quiser, vou estar aqui mostrando meu dia a dia pra vocês. Tchau!